Batangira ntekaniza ekyererezi amabara Julius Kyomwendo, omusajja omulisa omuha bamoli mbana bad dog aroha mweta good dog. By the way, joli hinduro wete good. Chameleone obu yayehindura yayeta Mayanja. Ah, Mayanja eta family name. Anti ate nanyo nyina eryange. Eta family name, naiwe family name yawe taha Batumbya. Batumbya. Baitu tugamba nanka Nijenye yete Batumbya Benjamin. Ah, ah, Batumbya Benjamin niku tutiwete okweyeta niwe Batumbya Benjamin. Oweyeta bad dog. Hati are ebintu bibiri bibiri. Kweyeta then nekyoli. Hati iwe niwe Batumbya Benjamin. Kyonka weyeta bad dog. Okengere. Ate ojo otandike kuyita good dog. Ntaha bad. Obwa bad okaburugamu. Iyo tokundura ndi bad. Obwa bad okaburugamu. Buno obwa bad okabobwine, oine eisoke dreads. Batu kangamba okazahuro yenda kugarukamu kulinanka. Buli kimu kiba n'obwire bwakyo. But hati mazima show twakagitandika nibo batandi bateka akagenta kakunanka amaizi ga nanka ga washing bay. Ruhanga wange ekintu eki habwakini bakole ekintu nk'eki. Soko sale program. Tugende maiso sho tugenda maiso atura balemesa ko. Bakora. Ti Julius. Atura balemesa kora sente za. Yonge kubaliza omutu. Bakunanka amaizi. Akogie pikipiki. Hate pikipiki abanagyogia mpaka aleka wara balina akajeneta akamaizi. Ni bazimyaga. Nazimi. Badogora muki abantu abakuturora. Kubaramukya inywe naho nali mukali mubichweka byembaganiza nkabulikiro mumanyira amabara ninyo MC Bad Dog kandi mba mwana mukuonga nta musajja munyoro Uganda rwange mukuonga Batumbya Benjamin ibara lyange lya nyine lyobuzaliranwa kandi ndi mwana kukara businsao niho maka gaitu gali owempako atenyi oba atenyi atenyi yenyini atenyi poza batenyi baba baki atenyi baba kijoka kya muzizi abatenyi baba baki kijoka kya muzizi kijoka kya muzizi atenyi kijoka kya muzizi akeki akikura mahanga amoti kimuli kya meza adieri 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 abaki adieri abaki then aboli kajango aboki kibokora. By the way nakumanya empako yawe kibokora ekemanya nizezo oiroho atare empaka ezaitu kuno mbunyorwe ezitatunzire muno zitakuno kuli mbatoro okwo ezarali aliyo bagira achali ziba muno okwo mbananka naboki antitaya amani muno muno badogo manyine empako yomukama empako yomukama bagi abokali omukama empako yaye bamukubya okali kandi tibamuramukia bamweta okukubya omukama omukama bamukubya okali ogenda bifunamu experience ya mani atotali tumago mwana wawe empako mbokali eba yomukama okuba okozera omusango eba yomukama okali niyebe empako yaye okurwani bajani bakukwata ati bakukwata baitu badogo buli muntu wenda tugira obuhangwa bwaitu and of which obuhangwa bwaitu ina respecting niko kikali tugamba nti empaka eteba yomukama tukirespecting nkaitu abanyoro kandi toli suppose gihereza mwana wawe niko kurora nti naiwe omwana munyoro omwana wawe inamuha empako kandi ogimwete obuhangwa bwaitu nibukuwa bukuragira ate omanye bakagamba bukahubaza empako yawe uhalo kaona baga oli mutoro oli munyoro empako eziba identity zaitu ati nebo gendo ba munsi za hero bankaha empaka ina kusigara eriki eri empako yawe so ne ebintu bibaza tubajukiza kiro kya nyenkya tuina Kabarega Independence Run. Eri aha Rukuratu Hall kiro kinu tubaire na Kabarega Memorial Lecture aha Hoima Resort Hotel. Rukuratu Hall kunyirira yona abasajja baginyirize batereyo muziki guli bakozera omulimu gwa maani aliyo muziki gwa maani muno muno muno. So nyenkya no tujja kuba tujja kuiruka kiti emitwalo ebiri nekichweka kusagia hona Spice FM, Kabarega FM, Hoima Resort Hotel okusagiha Geva supermarket hona ogende ogyetungire. Bicweka by'embaganiza. Oije twiruke. Baikara nibagamba Kabalega, mwijukuru wa Kabalega, nta mwijukuru wa Kabalega, ati ije tugicelebratinge Yole Kabalega. Kyangu oli mwijukuru kwo. Oije celebrating. So badogo wiki nikwete baire oiroho abaireho mu bangambire weekend babingire fees about bababingire. Kwa tibaba babingire ngira bamanyire dadi wabo ajja kuleeta aho kubatinkira kunyaga school fees. Ngira bamanyira mzee ajja kuleeta aka school fees. Oiroho ati nyeki oiroho nyowe kinyaga kya fees kirao mano sa mubinga fees kiri okay ntakasaswire. Baitu nyeki ntenda nubo abasomesa kuteera omwana. Badogo tinyenda musomesa kuteera omwana wange. Tinyenda kuteera mwana abo kuba kuteera tikuba kwegesa kwa. Nyowe omuzaire kugurubya kuteera kuba kugurubya omwana. Nyowe omuzaire omuzaire amuzaire. Era omwana nga kajaga kangamba daddy omwana ticha nankanteire nkurumba. Haro kumuteera kali kasonga norore ensonga Julius. Haro omwana kumuteera mu ntere yekizaire. Baitu haro abazaire bakuteera abaana manya abegesa bakuteera abaana naisana atali muzaire. Obaraba abaire kiniga kyayo baba iraine loni ekiniga nagimalira haro mwana. Obundo mukazi batabukirege omwegesa nakuterera omwana nosagamba obunda ine kyamani kyataga na muharanira. Nyowe omwana obwalija akanyegerera nti mama musomesa nteire ndi kurumba. Araka video ke bayolekeza internet aho tata w'omwana akarumba isomero nekiso. Ohateire omwana wange nekiso otakaroli. Akaija nekiso. Naye nahabuza musomesa kyateire omwana wange. Habokuba tomanyire obusaso obunkurabamu nindolero omwana. Toina kumuteera. Toina kumuteera. By the way na government ekayo corporal punishments. Etaziyo. Corporal punishments government ekaziyaho. Bahakana. Hati you how do you, where do you get authority to beat my child? Oiro bulonga mbire nko muzaire nkajja isomero nkarora ensonga imumpaire ngo omwana ogwo akozere kino na kino kintu kyamaani. Omwana bakora omusango mubinge haisomero nikwata kigarukamu ekyo kirungi. But aro omwegesa abegesa bojaita alitwakulire duhaga boys aho public emboko zashukaga buchuka nosagamba boje inywe oiro kwijuka badogo kwijuka irabuli asomero omusomesa mbu yakuteeraga mbu hati tugeze akaboko kakachwekaho nguno katwara omukiswa ngo azimba omukono okubijuka mbazimba omukono mbu akati ako obukali bwagenanga enkubebe omukono noguzimbaga kabati azimbire emikono otakikole otakatwaleyo bya nobitwarayo mukaba kwegizo sakufuna emige etakagamika. Kyonka ari omusomesa badogo duhaga boys aho ngo akateera omwana yabakubi omwana yabakubi muno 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 abazaire oba barubatira omusomesa na saa zino omusomesa atahakubi atahakubi akazimba abaana balimu abataterwaga kiboko okuguru balimu abaana bataterwaga Julius kiboko atite tukasomeraho nkasomera kibaalo ko Julius Kakindo omundo okwo somero baliyetaga St Gregory liri abafaza ndimanyire St Gregory obo ndemere hanu mu town betayo Kasenyi St Gregory ya faza eiwole linemeseize bagamba ono takyasoboka gende mu kyalo okwo Bai St Gregory kaba isomero lya amani lya amani likaba isomero lya amani kandi likegisa abaana baingi likaba lya amani nyoko twabaire namono ono owe salon ihole liroko lya amani na Byron Byron nawo niho twabaire okwo kyonka abaana twasomaga n'abaana baina emiti ebyoya mu kesi bino ebyabafumu ebi okwo wewe Julius omwana yadde kumutwalira sabunu abaire atagibone najana agambe sabunu yangu twerege yake. Baitu badogo ebintu byobunanka ebyo ebintu ebyo bikagenda just nibikeha hati nka side za Kibaale okwo bikabayo byamaani nyonkarora bingi Julius Kibaale abantu baine ebintu byabu ebintu abaana basomaga baine ebintu byabo byamaani mukesa inamu ebintu biri notina nokutina hati nanka aho mabaale aho akabo scenario yabasajja bamaani baba kabafumu bamaani aho kimabaale hati kiro kimu bagamba bakwenda kweyolekia amaani hati bakomekire bagenda mu kisaahe hati bagenze mu kisaahe ensi yonna yayesoroza mabaale aho bayesoroza abantu baija baija kulekia amaani omusajja omuno yabandize bamugamba akola akantu Mukyanda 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 mukyanda, omusajja atonyesa enjura, enjura yatonya. Bintu bingi nanyowe nanka n'abantu n'okulegya balegya, amaizi gakurukuta. Kyonka nkwenda kwolekya enjura yagwa ha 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 ha. Naite bakatuteza enjura asho. Bisigikiro. Ebyo ebintu byokuteza ati nka busigikiro. Bisigikiro aine esho. Ati naite tulina esho, tulina ati tetugenzere print miziga bakabi kuna ine bakibaki abara yagamba kagibateze Sara Soto gokuroragana nkogo aine obuntu buntu bwaibutio ati tetugenze quality zonka. Tukasoke generator nibaliteyo kubanza nesisikare ya kabiri. Nibaleta amplifier nizitanga kuhulika drive tuwagiwa. Hata abantu bajura bujura mukujura na drive tagikozere nandi wabo mubalinde bajya kunyetegereza. Enjura yarabagoma but netanga tutere. Netutera nandi ayala tutwaire promoter agamba tuvuge motoka turugana. Kihingura ine. Baini nkunyumize sulege ya mabale. Ogo yatonyesa enjura. Hato wakabiri wakabiri akabahare bakahali babairi bali hakisa haro ekiti kiraira muno muno muno. Ekiti yakina misati haiguruka akabali ebiti ebyomere ebikubiku byona abantu babihayo babisenyayo. Bamugamba mulekera walai abantu bamabali bajja kugambira story. Kandi kana bokuba ebintu bya mabale nkabikara nkabirora bintu ebinyaboine bingi nisoma. Hati in fact letu tukaba side za mabale oko hanasho. Nayo otagibeho. Esho ye munamasaka tukaba nyowe single west na crusher. Ogijuka. Nkabaho kurungi. Aha. Halu gaya ina show. Ogijuka. Ego. Hano ebintu omunamasaka ogo. Tobura banamasaka babatenda. Ogijuka kurungi. Ngijuka naiwe. Ngijuka lero ngi. Arokura banamasaka babatenda agamba abanyoro mbavuddeko. Kandi na wata kandi na watali ataliwe kusada. Munamasaka. Onu walai abantu ebintu bikafwa ekinu kyafaga na kinu nikifa nikinu ati yagamba okutaja na kusamba imno muntu misa esaza ikaitano za zekiro kando baine ndongo jamani takagambikaga na abazini iyo you can imagine line up ya abazini Figo West Crusher baba you can imagine. No way boje tukaba bantu baingi tukaba bantu baingiwe ata noti nira dota kabayo ego tukaba nawe narapakayasi nakayasi habukuba datide nyonku ijuka nkabanze nyabaleko nyavuga kurasha nyamutwara kakumi nanka karuguza hati kujya garuka mbusheri iyo mbwa kutaha muri tukabyama mubyama tulinzire iwo ije tugende baine kiro kiba celebrating ko bakitakiro kiyakyoku kikaba baina ye kiro kyamane kiba kikaba manya kikaba kirimo ebya nanka bine ebyabahereza ebyabahereza oba byokunanka oba byokuramaga biriko byokuramaga are kiro kiba kibakuza muno baijuire mu kisahe abantu baijuire norurango mazima tujya kuyore sente zitakagambika kugambira nyowe kagadi mabale ebe obuchoka mabale kana isoke kaki ebe leka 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 nyonka ruraho kibale nbe nkuba ninkunyumiza nkikugambira ati aro omusajja omwe era mabale akaba nanyumiza story ona akagenyumiza bunyumiza yangamba bakamuibaho epikipiki hato bagimuibira epiki bade story nakagenyumiza nyarura kimu nandupa kyonka tosakwa kana ebintu biriyo hato bamuibira bajaji akaba ino omufumu yaikaraga namuvuga pikipiki namuvuga pikipiki hati bajaji yaye mpyaka atatandika kuchura achura amaziga hati ogwo mufumu amweta kumuvuga pikipiki amugamba we pikipiki yange bagibirege hakoraki amugamba leka naye pikipiki yaye bagibirege habakotangambirege mbwa hati pikipiki yagaba kotangambirege ambo pikipiki bagibe yanga bajagigara yamugamba ate kyorakora ikaraho yaikara yamugamba ekintu kyona kijja kuija utatino iso sigaro ikalire mbwe akamuzeya ataha munju obwo ataha munju hanyuma ye dakika nka 10 akagenda kurora enjoka nke neguruka imunju etandika kubaza oruganda muzukuru epichi bajijewa bajibidewa mbwa bagibirege nkabangi parking irano bagitwara kati kachokora gendo lete akagamba bakamutuma kurete za bia ibiri gendo zirete gendo lete kita agenda agireta njoka niye kubaza agenda azirete bia Azireeta aho enjoka eikara ngu etandika kunywa ebiya egyo, ekureti zoona ezimaramu. Kandi Julius, ekinyo tinsana kyakaniza. Tinsana kyakaniza. Ekureti zoona ekoraki? Ezimaramu. Hati abamugamba kakati tugenda kutima piki, mbwe tusindike tusindike, mbwe enjoka ekagenda yasimbula emisinde, yajja yaraba mabara aho musenta yona yona ereti ngwe epikipiki bakabagibire bagitwaire side za Kinanka okwo, side za Kyangwali okwo. Side za Kyangwali egenda hali munju epikipiki, hali enju eri epikipiki egenda ezinga hali omuntu emanka, enjoka egenda yezinga hali omuntu wenyine ayatwaire epikipiki, emugamba epikipiki enu genda ogigare hali wagitwaire hali wagibire. Mbwa mbwa mbabo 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 enjoka Aravuga avuga enjoka. Egirete epikipiki gigara aho. Nandata mukaguza kati oyagala ono mukolere ki, mutte oba mukole ki? Mbwa muganyire, mbwa muganyire oba biki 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 biki. Amugamba kale no, ate amugamba kale nyoka mbaleke mutese nonu mukamuwe mukamuwe pikipiki. Pikipiki. Ate mukamuwe pikipiki, amugamba epikipiki eno mulingo mugitwale timaiki mumukozeseze, nyongulire empyaka egyo gitwale. Hati ono byahuliire enjoka nto byahuliire eki agamba, abakino gimulekera. Otusisire bwire bwaitu tugenda kutabala epikipiki eno toyina gimulekera. Nkugambira bad dog, sitole ziriyo nyingi muno. Sitole ziriyo nyingi. Kandi ebindi Julius. Toyina kuhakana people, abantu balina amaani gaabo agembaganiza. Ati nyo Julius, obutwali ya isomero nankokwe tinja kubaza omwana otwasomaga nawo gwe ibara. Omwojo ogwo twasambaga omupiira, ejjuka nkaba footballer ninyirukira n'eisomero ndi na basare ninsamba n'omupiira. Ate omwojo ogwo itwena ntusambamu nimwenda muno, ali lefuta nasamba 11 ninsamba 7. Ati ntamanya omwojo ogwo mwabo nibagamba ngu bakoraga ki, banenaga. Balyaga Ati, abantu. Banenaga n'amasomero gona bamubingire ona nanena bunena nibanena abantu. Hati nokwija bakamuleta batakikengere, bayisanga aizire mu isomero kyonka nibarwanisa ngira aralirugamu. Bakimanyira abakunena omwabo. Hari abalesere information nibolekya ngu omwabo banena. Hati bali bakabatakimanyire n'omwana kumwikiza mu isomero. Mwana wao hati obanyumiza emboozi egi, batanga kunyumiza emboozi, banyumiza emboozi, banyumiza emboozi. Ijuka nyowe nyalyaga emere aisomero ntulye ebitakuli, posho, omuceeri. Hati nosanga bwire bwa lunch nyehega emere ntulyaba. Nolye Ijuka yone, ali none, close none. friend wange, ali munywani wange nimwenda. Hati nibo omuyaija yangamba baitu omwojo gwo olya nawe emere kali kuteeramu obundi enono z'abantu omumere omu obundi akanyama k'omuntu. Omanyire omwabo nanyokwa anteeraho story egi nkugambire. Hati obwe mbiura ngamba ha kugana kyaleero tinkyagarukira omutima gwange nyagati nkyamu. Mwasharingaga mu dishi nimulira hamwe. Nindya nawe naija buli kiro nyagamba tinkyora Kyonka kulya walyaga nawe ebyokulya mmere. bye nibikunulira. Ebyange, ebyange nyehaye emere ntulya hamu ejuka What munywani yasibaga? wange. We tiyabohaga mere. Hey, Yaijaga mbaimai bwija yabohaga. nyowe ninyaye emere kuli nitulya hamu. Hati abojo bangamba olya n'omwojo gw'emmere omumanyire muno. Hati nibo nibanteraho story. Nyagamba omutima gwange tinkyora kumugarukira. Kamuleke. Ate ekiro kyenyine ekinyagayi kamuleke nkaba nyine esapuri yange kyonka mazire obwire ntagijwara. Ekiro ekyo ngamba Wagamba kogijware. Kangijware. Nkurara n'esapuri bangamba ati tugambire. Otamwolekya ngu tukugambire asa kukora ekintu. Nanyo ngamba, nanyo nduga mu family y'eddiini kandi nanyo manyire omwaitu eddiini y'amaani. Basabe. Basabe. Ngamba nanyo ejja kumpuura. Hati Julius obwire titubyamire ekiro. Julius bakaniga, bakaniga, nkarara, nkateekaho n'ekitoki, abaana akiro bandora omudomo omu ni nyaki etoki, nyateekaho etoki Julius bamiga. Baitu ebintu Nyaimuka, obu nyaimukire ntakyole kubyama. Ebintu by'okuniga abantu ekiro ebyo nka mbihuraho, baitu nyo timanyire. Obamigire, nyina ne sapuli bamigire. Misa nkaba Ate esapuli etakole. Bojoine rero wewe. Julius bakamiga netoki nkagenda gisanga ekiro neyaka ni obundi tingiteiro kumbe ngiteiro gabana ninyenda barole etoki ngere kwako murumu baimuke banyambi. Hati obwire bwakeye ntagambire bana boona nkagambira omwojo ogu nyamugamba kandi Onu Amoni wenyini ogwo we saloon. Kyali wange nyamugamba Amoni banigirege kyonka otagambire yadde mwana n'ogu. Chulere yachulere ati nkagenda kurora obwire bwa breakfast aho. Ogwo kyali wange wenyini naija nangamba kanyina ebyempulire kinu na kinu. Nyamugamba obihulire abikugambire obu nangamba ngu abakunigire biki. Nyamugamba wakugambire banigire. Nyamugamba iwe ozire wanigekiro baitu taligaruka. Baitu abantu babaniga byenyini bado. Bwa misa yansabe kigenyi yangama mazima tinja kicholera kyonka na nyombihirwege habokuba omboine gonye echuyiroho otakyaenda kubaza na nyowo kandi obaire munywani wange yangama na nyoni kyonkoleire geki yeye ikiriza abantu bimasa abantu bakubabaniga byenyini. Nyo Julius Omoja kaniga byenyini nkabamfereire munanko mu isomero. Okaba noruta Bojo nobwire bwakere nyamu facinga amaze kungamba ekyonguyo kabangambire ngumanya nyamugambo niwo nigirege nkubonege no niga tonigirege okamurura nko mukiroto nko kyonka na niga na nkaguza abo okweyeta yaniga banigira kimu ate na nyamugamba nkubonege no niga ijukanga ba nanyowe ninsabaga obimanyire kandi nyasomaga n'abaana baine ebintu bingi omukesi misa embereri ya mani hali no ikara nayo inaro abaana baine ebintu byabo baita ebintu bikagenda nibikendera na muno muno side za Greater Kibale oko Kagadi Kibale Kakumiro bikagani bikendera bakagamba byakisaka niwe yakozire omulimo gwa maani oko abaikiriza ebintu ebikusinga byakisaka niwe yagenzere nabibamara nabibayihamu byona kabibayihamu na duko bagambire so ati byo ebintu tubiine hanu tubiine hanu kandi Julius abantu abamu bakyabine ebintu hata ro tukakurete ntuhura nituhura nka kulinka saidi za Kagadoko betayi bata kenga oh ya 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 baitu nakizira mfumbi naige bagibazahoga kizira mfumbi nanka hano kizira mfumbi kidomoko nkaba nyauraga nibabibazayo baite kichweke kibabazahoga muno kenga yakabaga kenga kenga nemerebe oyeguza wenka ogisanga hao ataka tandara kataha noija noteka esente prices zibaho noteka esente notwale ekyokwenda mbeso hemuko tware ebintu byemirundi ebiro tabisasuri baka esole bakaginyumiza mu Kaikuru ite nogugura tukaguraho obwenju tukasangaho obwenju twateka esente twatwara muguru Kaikuru akatugamba hao ya kasole agamba akananka kabaho akadira aho noteka musenta kabanka akatandaro kati oja nosanga ebintu nibabitunda yo noteka esente zekindi kyoguzire nogenda entekaniza bakutondera tuli hatekaniza ekyererezi tulina Bad Dog mulisa tukutekebwa ensimbi ba Arafat Rolling Chicken banzo banzo kirikito orabiremu Arafat oko ndabireyo ndabireyo nyaihayo ekyokulya kandi Julius nkugambire tokusobora kwenda mutawuni muno muisiki hata kusabira enkoko ya Arafa ni waroho Arafa ni waroho wokuba otamugulire enkoko yo mu Arafa so ati Arafa niwakutekamu ensimbi bokuba noyenda enkoko enungi ekunura kurungi okusobola kumuterera namba yesimu Arafa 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 namba yesimu 0776 28 84 59 Arafa kusaba kumuterera nomugamba akukolere delivery yenkoko halo kaliho namanyi oli mu office kandi talina nkoko zonka aina mandazi chapati ainaho sumbusa ainaho ebyokunywa buli kimu kyona. So etimu yonna bakura mu Arafa tubaramukize all the beautiful girls inywena tubaramukize ainaho nabojo banyabojo tinkira kubarora so abakutondera haki Kitara TV etekanize ekyererezi tukyagenda maiso mwebale muno baitu kusaba osubscribinge otufollowinge hona halo kali ha YouTube oteba nokumiga akade entekanize tugikoleira Arrows Bar Arrows Bar baine ebyokunywa ebirungi byona ebyakabi byokwetaaga bakena live kandi babisazire nebe live band ebaho hano live band ebayo hanyuma yobwireki Saturday so boko noenda live band hana Arrows ebaho so Bad Dog ebintu kenga twagitinaga kenga yatinibwaga muno kandi na nyanja oko n'abasajja baliyo abasajja baliyo kuli nanka kuli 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 hala rusozi ruraida kuli baita bata Nanka Bugoma. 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 Bugoma aliyo abasaija bali. Oba otegeka nka show batakwenda bagikulemesa akiri tibakuteeza. Bugoma Senjojo. Senjojo nibatulisa embwa. Abantu basenjojo enye timanyire obukamba omugiri. Omusajja atakuhambye embwa Senjojo embwa bagenda kurarwe bagyo ateire ebisigiri ate tekyali turugire mutano turugire maizi mu lyato tujwayire. Kyonka nyowe nkaba musajja mugezi nkalya Rolex. Okalya. Okalya. Kandi ate anti baddogo okwo ananka Bugoma okwo aliyo Abakongo baingi. Mr. Julius Figo enjare muruma wena kankana bukankana atuyire dot dot some trigger. Hati nyowe nkangwa bangu bangu bankura ka Rolex kange ati nandi haija bashiba gamba ali bakutunda he nyama. Mugenda kugula enyama ati abojo bakulya enyama enyama tekenge kenyama tegende baka mudakika ezi 5 tukaga kurora omusajja nibaija nibamuyora kikiki ngu tuchukue yeye kwa barini ngu barini bakumaisa bamutwale mu nyanja ngu aisire embwa yabandi embwa yabandi bagitoza tekuzoga. Badoki mase embwa kalya iyi. Ai dotogo nuyalire embwa na Samu na Figo. Nyontagirie ya. Kyonka amazima nyono obunyama bwa street tinyendako. Maya buli mu motoka ngu maya obunyama bulaho ngu Iwo toze enjange eze zifuire bazitomeire ogisanga bagitomeire ogenda kuraba itakyazoka. Enjange imu ehumbuka. Ehumbuka. Tomanyire enjange gira obumezi babwe mirundi inga. Ntawule tohura nibagamba oyino obumezi nko bwenjango. Mukaga. Ati na science ende gira hembwa. Ruhanga kagihanga amagufa gayo tigachweka. Amagufa gayo ga oba ndakyeta gata gemyora gati kizibu kuchwe. Era enjange sakura bwaho etenanga emotoka ekongere kuimuka agenda. Oiro bagiteire tugeze nko omutwe gukananka. Anto omutwe ogwo baitu sinagana amagufa agandi gona inanka. Yo botane kyokozero inakutera kunu. So nazo ndabaziri. Buseki batakulya nayo aba abantu abakokya enyama bantu bazibu muno halimu abakokya enungi halimu n'abakokya embi. Hati no iyo olyote enyama etali mu test. Iyo oligibo ino ati eira buli tukyali bato. Nyeke nkujuka kinyalire ekiri weird bukaba bunyonyi. Okalya obunyonyi? Akanyonyi nkakalyawo. Bino ebyokunanka bino ebyokusa ebyokudanka ebyokuzaana twakoraga obutidda butidda okuzijuka kurungi nanyo nkazikora butidda nitugenda ntunanka obunyonyi ite bikatuteza kiboko bagamba obunyonyi omukushiba ni muhambye obo ni mutera ni muita mutako bulya ati kandi ijuka itwe businsa aho abarugwara baingi kandi twasibaga nabo bali bakyali baitu of course ni balya ne wamuje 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 baziriya oiro nyote nkagiriaga wamuje bazihigaga enkobe arehe nanka bine ebibwaki ebibwaki are bwaki bwaki nengeye baziriaga bakagana abojo bakisara abali engeye engeye ezo tinkazihuraga engeye nanka ezo ero enyomanyire enkende mali abo batati bakongo bojo nkugamba bojo bakisara bakagaba bazirira kimungu yamara yasara etera nyeki nkujuka we wamuje tibazekiriza kuraba buli kisore kala bakyo bali abo bakuzisobora bero manye kitakisara nyo nkujuka enanka obuwamuje nebibwaki are bibwaki bisa nembwa bituranka embwa era no mukiro kisa nembwa yenyini nibyo byonkwijuka babiraga nabaga nti buteekamu ebinyobwa mahano omanyira amahoro agagwira nyanja baitu kandi karagambe abasajja bakambwe ate omusajja agenzere mu nju y'omusajja obwagenzere mu nju y'omusajja omukazi niwe amutwaireyo ati ntamanya ngero manye enju za nyanja osiba nkatasibire nalahereja nakoraki nayekingulire ate omusajja ntamanya ataga nahura amahureki omusajja ogwo amwendera omukazi ati agumize naija agenzere kusanga bali mu nsonga mpora narabyamu ainangera akinguya akaigyako naraba mungu agenze kusanga omusajja ali kali mu nalo maguru go mukazi wayago nanyunya hanso kwali kali yamugamba hanku kwatanizi nikeke omukazi wange atakyampuliriza okumukoraga ebintu namugamba hati Nkwenda ekyo kabaine okole ekyo kikolere kimu kumara esaaha egi. Ngu kiboko zivugira omunju omwo, omusaija aina kunyunya, ngu omusaija yanyunya omukazi kunu na kunu ijuka bamukwasire takyayenda kunu akunyumirwa. Ngu bagenzere aha poliisi, omusaija yanyegera yagamba wewe omusaija onu mukwasire n'omukazi wange. Omukazi bamukaguza iwe abakyolesere omusaija omunju, nandiwa nti ogu omusaija tagira amaani g'ekisaija. Abakazi niko bakukozesa muno excuse ako. Abakazi buli lwokamuteekamu kumusikwiza aho bagira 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 bazeta bagira obupointi bwabu. Akapointi ako kubanza tamalisa mu kitabu ako bakakozesa muno akapointi aka kandi tandoleera obwo obupointi babukozesa muno abakazi. Tampabwire aina abakazi baingi. Hati Julius obaire kusanga bad dog okwijuka ninkugamba nkakugamba bad dog otalikora nsobi kugenda mu nju y'omusajja y'omukazi ngo akwesere. Tinsobora kuhemuka. Otalikora. Abakazi akugamba nti tingina musajja nakudupa. Akiri tugenda mu kisaka. Nyonku nkakugambira otalikora nsobi kugenda mu nju nti omukazi akwesere. Abakazi bazibu muno. Misa Julius atitebeserezaamu omusajja ogusinga abaira ino omutima gwa abasajja bana abande abaina amusara akakusangiriza amusara hebikia akutemaho n'omuntu. Amusara kandi omusajja acuiremu yagamba ngira ataga omusajja ali akenga yagamba ati onu kamukete buketa ngira mukwate red handed ngira na omukazi amujuwahire. Ati bwa mukwasiri amutwara na polisi. Yachwamu yagamba omukazi nkozereki mukulekeire ngugo koraki twara. Kandi bad dog miso bakukwata no mukabando isa nendoma bakutereraho nkendo nobuwakuba ina amani tugeze nka munywani wange Michael. No Michael Julius mali no gwata Michael gono mugazi wao no mugambe kigambo. Nangera kanura mu maisha atu Michael Michael okujuka hali yararagali ali abaire barao kinanga Busizi. Ati kiro kimu Michael afokere buruku ati landiredi kiro kimu ayeta figono yanyumize story. Ati kiro kimu landiredi ayeta figa mugawe omojo wawo ogwo mojo akiri kale kamwe yo mwezi gwabusa aruge hanju zange zinu mojo wawo ogwo ainuka no mukazondi aturuka no mukazondi yamusana naleta mukazondi yagamba kandi hati hane kisagato okirora abaana baijwire muno kandi takinga ni bamuza abakazi musane kandi omusajja omojo takinga ruigi bakagamba isano wa paturo yagamba hakiri kale kamu omwezi gumu ainju zanga ziruge nyota kumpuliriza orundi arawuliriza iwe iwe Julius noleto mpangisa na kufogera na omupangisa yagamba bojo mwana bojo mojo wawogo yagamba bojo owegomasi owesikati ekisagati kyona kyeto banyo Julius nina abantu abantakwekiriza nju zange ati Michael tosakwekirizibwa nju zange akosa kwikoka gintwara ono gintwara agikuhamba ati Michael nuwoleeta ahantu noba boss wayi nayenda kandi nuwabe boss wawe tayekiriza tayenda kumufa kuba boss namukiza bachali bange bonna babausazi bamera na Michael gorora watagira bigambo gorora tagira bigambo gorora kangamba abwakarugaha nanka aduty agenda mukanabyama niko yagaita tarubata tarubata tubara baunsa ba melano baunsa ba arozi buloka banonyumize story ya baunsa meeting ekabayo meeting ekabayo baka meeting abakuru in fact nanya bakuru abo nkaba nabo kale bakani barabye ensonga za security ngeri omanyira ati obutemu bubaire bwingi n'abantu bakubaiba muno ati ni polisi nankaba sirikali abo abakuru nibenda kurora ngeri baraba nibakwataganamu nababaunsa kubayambaho no then no mbichweke bya mabara ngeri balina kuhandolingamu abantu nizo ensonga but na security rugire aine kihandike kyeturukize geijo ikikuhakana zinu emipiira ya politics manya ko za politics ezo zone ziri politike yabihakana hati obaturukize kihandike ekyo harugaye banywani bange bana ba Aba Ismail Kasule. Ismail Kasule kaina Ensonga Cup. Bo bagamba police ekutagetinga Ensonga Cup. Kyonka bo bagambire Ensonga Cup tibajja gisaza. Ate bo bakasoka kutolereza Ensonga Cup. Timanyire. Kyonka bo bagambire ebiro 9 baliyo bagyayo babesera abantu bona badogo nayo kusagenda. Nawe kyonka nyowe nyebintu ebiri mu gavumenti ebyo ntiina kagoko bakutera kiboko ya gas kiboko ndakaleka nkutera maka isano omuntu omukuru nyebo likinde kikabamu okusamara oku manya haliyo ebyo tingenda anyo nkutera maka isano omuntu mukuru kusagenda police baire takyakaine ekyo kiri fine baitu police government esigarire government nyoti mpakaniza government tinsobora. Era nikyo nyagambire ngu nyowe timuli mpura ngu nyizire kwekarakasa manya bike ebimwikara nimwekarakasa timujja kundora. Anyo nkutera maka isano omuntu mukuru polisi nentera kiboko. Oyina n'abaana kandi oyina kutera abaana bawo nankaiwe. Ma orufumu ruli badogo rwenkira kuchwera mwakiributini nibaseka mwakiribumanzi nibachura. Orufumu orwo rukwatege badogo rutarukuru muno. Runyikara mutwe. Runyikara mutwe. Enfumu ezindo inazikwata mutwe. Runyikara mutwe tusakurugamu. Badogo guzira akasimu kamani. Byona tibiri byangu. Badogo simu. Badogo aguzire simu ya kabi. Tibiri byangu. Eno iPhone 17 Pro nize mpya kazinu. Nego tante mesaba abantu iwe ndeka Julius. Bado yamani. Ndeka Julius. Ndeka njoleki abantu. Akwa ebyo bireke. Reka ndole futures. Ya gireke esimugire. Iyo abasajja betagire bakara muhanda. Kandi abasuma bayingi biro badogo. Hata aliho n'omuze ogundi oguli mu town badogo. Ogubangambire abasajja bakuhamba abakazi. Ogumuze gukuhamba guriho mu town hano. Naitano ijoze ifo omwaita omukazi obakwasire. Bakwata baija bamutere emiga omoja amutere emiga amutekamu omunigo. Na omukazi yamugwera ensigezo yazimiga ate omoja yabona naenda kumuhamba. Nayenda najura mu empalo omukazi yazigwera. Ati obiyarozere omukazi yamukiza amani naija namutekamu zine nono namutugira kimwe omukazi yatanga kufuka yatanga kufuka kandi amuhanda henyini bujumisa abasuma bano baina omutima bojenye Julius hamuhanda saha 5 gwekiro aho urusaka yaboina abantu ngira akahura abantu nibaija nibabaza hati yatanga kwefora ngo abaire naenda kumuibe sente yatanga pampato omukazi akabataina mu sente yagenda nesimu kasimu katito. Abasajja bakuhambira kimwe abakazi bakuhamba aroho bangambire aroho bangambire akwefora kuvuga boda aina hala ku staging mu town akwikara nalimbisaniza abakutaha atira kuziga akaisikie nkakarungo bakikina akateka boda nakajya muhando ko nakefolera nakahamba bakuhamba kandi abashikinye nanye mwegendesereze muno boja abashikina nye mulemeseize ata tosa kungamba omwisiki oli basire otaina musente ngo abo kuba ino moja bayina kukuwana akuesere obu akwesero ikiroko yangire kuba nawe aikira kulekera omuhanda takwaire na 10 na kulibasaki ebigere atofunire boda boda bwire bwekiro boda boda kuhikira kuteira pikipiki yaye muikiroko toina sente ati naona bire bimune aba boda boda nosanga hambiro muisiki abamu abaine emitima egyo nacho amwe epikipiki yaye naona kuhamba ati by the way isiki inywe muleke kurubata gafura kumara garabata gafura otaina muwadde n'ekikumi ate abaisiki bano bagira obwongo bwabo abanagamba nti nyowe nagenda out mu bara atainamu n'ekikumi n'eki buli nkaba ninkugamba okapeninga gakebera obubaga bw'abaisiki obwo okabukebera ukakikumura abamu oburabirwamu bw'obucweka butambara makeup kali kati kali hai kuhuwa nibwo bubamu ataina n'ekikumi n'eki hati nogya nogenda na gayi ni mulema kuikiranizangana nakubinga otaina neza boda nobaho ina kuterera amasimu abantu nti nyamba ijo ntwaleho ijo koleki mube muno obusente nikyo bakubahambira mube muno obusente bwanyu abo kuba musajja tajja kusanga ola asangirwa ine bikorobero byaye bibi akusange noli batekiro muhando oli musiki murungi atakuhambira. Ajja kuhamba habwokuba halakukwataniize tarona abantu abakurabaho. Okurubata wenka ekiro. Habwokuba oikiregemu omwojo, obaire otainamu sente mu nsawo, mwangire kwekiranizangana, ocwiremu omwojo akubingire mu nju yaye, toina nangeri oratandika. Kandi hati n'ekintu ekindi, hati bokuba okimanyire tojja kwikiraniza n'omwojo ono, abaki noikiriza nakutwara omu nju yaye. Abaki mutabanza kwikiraniza mutakagenzere. Eh? Kandi ebiro ebikira Julius, omusajja weena buli bwokataaha mu nju yaye obaire omwishiki nakudetinga, kimanyisa ocwiremu kora ki? Kwija kora ki? Buli kimwe oyehaireyo. Ati no. Habwokuba tosobola kwija mu nju y'omwojo aikaire nakukuwana, akuteiremu esente zaye, ohikire omu nju otandike kumugamba ebigambo. Abajo abamu baine emitima, Julius. Tokumunyumiza. Tokumunyumiza ebyo. Akukwata rwa mpaka. Nakukwata bya mpaka. Baitu Ate ati omushiki oli Bujumbura batamutuge butuga, batamunige. Ara. Hari omushiki obanigira olo omwojo nabo batwaire mu nkomo, yafeerayo mu nkomo, tokumwijuka wa Bujumbura. Hati gamba nyoka, nyoka nkugambire, Badogo, oli mwana w'obwisiki, eh? Ogenzeremu omwojo, eh? Tali, tali, tali mweno wanyu, tali wekika kyawe, ogenzere mu nju yaye, what do you expect? Omubwongo bwawe ngo bwogenzera kucumbira Timwina ebyokulya ruganda olye, rwona, ngo timwina bwogenzere kurora firimu, oba ogenzere kuraki? Kandi wo mu nju yaitu kuligamba ngu ngu wagenzere kuleetayo ngu abuziriwe abanywani babe bakusaba kujja kumubungira. Oli mwisiki oizire mu nju y'omusaija, ekyo olina kumanya ngu omusaija ogwo nekyataaga nakukwanira, akwenda kora ki? Akwenda ekya Mikairi. Mikairi. Akwenda kya kiwe. You understand? Hati ogendayo ngo hati ngo ngo hati manya ngo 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 hati baire ndi mu nsonga. noyenda ki? Ngo manya biki? Nyota nkwataho. Kandi hati bagira nebiragiragiro ngo nyota nkwata oti. Bo Kandi tabura. alimu Julius aboja batakwenda kuhura ngu nyondi mu nsonga. Nogigamba omwojo nakuteekamu na sirapu nagamba nyekyo tikikukwata naho. Akuura. Ebyange nyina kubimalira. Bakuura abasaija kandi ati badogo nekintu ekindi. Omusajja Abakazi. amazire omwezi gumu takaroraho Aruga gakintu. mwezi bakuba baine ebintu ebyakubenywire already. Anywire ira mpenkoni ya y'omusajja ali steady. Yesetingire. Arona abamira obujuma. Babunywira mbuura babumira. Kandi bagamba akajuma ako buba nokamira ngu olina kumakinga sure omwishiki aizire omu nju. Kandi aliredde kuba naiwe mu nsonga ezo zimwikiranize. Bukiba kitabaireho ngo omutima gusa kuteera okakanuka. Osakanuka. Obundi osakwata obukoko, mbwa bikyakyaro nibara nogihambia. Hey. Obyezere byangu aliyo obujuma bukambwe. Baitu hati ebyo byona nyowe tubaire ha nsonga abananka abasaija abakukwata abakuhamba. Abaisiki mureke kurubata n'ababoda be mutakumanya. Bino byogamba tugeze obaire mu baro, obaire nka Arrows hanu, wagenda wamaraga kugurukira boda eyo osangira aha ruguudo. Bana boda wawe womanyire. Ono mumanyira, at least omanyira staging hanu, omanyire n'amabara ge, oyina n'enamba ye, omanyire n'ebimukwataho. Ogwo at least you are somehow safe. You understand? Okuba okimanyire ono omumanyire. Baitu bino byogamba nti omugurukire tumanyire bakubahamba. Bakubahamba, bakubahamba abokuba Julius, ekintu kyokubanza nokubanza okuri abantu ba bodaboda abakira kuvuga ekirabo, abamu osanga emitima yabo eriki abokuba Julius, tosa kungamba omuntu akuvuga omuntu ekiro akakutwara kitoba, atakwina ruganda, atakumanyire, nakuvuga. Omutima ogwo gwakozesa kuvuga epikipiki akakutwara mu distance y'amaani egyo, aine ekirukorede, amanyire kaire kono obwomezi bwawe bugenda. Omutima ogwaina gw'amaani Nawe aba muno. n'omutima. Okikenga. Baitu n'abakazi babadogo. Nakulinda notaaha omunju ala aheeru ala pikipiki, kandi mukicooka ekyakutwaire mukiri kyake kyarubaju. Baitu badogo n'abakazi nabo bagira emitima ene itwena naitwe abasaija abokuba badogo nyombaramu. Tugeze nk'omukazi, omusajja akaija akakukwana jasa omwesangire mu baara, bino ebyokukomakoma mu baara. Omusajja tumumanye tukamurorahoga, nakukoma nakutwara mu nju yaye. Tomumanyire. Badogo ekyo omutima ogwo tiguli gwokusandara. Omukazi weena iwe oraga norora omukazi Julius, Omutima ogwo tiguli manyaga gwokusandara. Omukazi murebo, abakazi baba barebo number one. Habwokuba Julius, tosobola kusanga omukazi obaire noruga Businsi, wakugenda akugenda nka for example agenda agenda okuruga Businsi agenda Mpaija okuhura oba genda Kasingo okuhura okamwemereza okamugamba ebigambo nka 2 3 5 omukazi akahinduka alabaire nagenda akaruga akagaruka ate ogwo omuntu omwesema oba omukazi wena kwikara omuka nachumba nasiba omuka iwe no iwe omanyi Julius yadde kwikara mu kichweka dakika 5 ngeri kimanyisa kyonka omukazi nakolekya kusiba buli kiro omuka mwaka gumu 2 3 no oina nekyonyumi oina ne story yonyumi example yohaire kumanya mesa abakazi bagira emitima omukazi osakuba ntugeze noruga businsi iwe nogenda mu town omuisiki okamutangana tugeze nka hagati ya hao hao akiri yateta hagati yomo omuisiki miso okamuitiraniza mu dakika 5 okabaza ebigambo bikamuhindura okamuhindura kumwiya kuba nagenda businsi okamutwara mu town togamba omukazi osamusanga okamuhindura timing obwongo bwabo niko butawa omukazi araba naruga Kampala aizire ne baga aizire ku mitinga gayi watakaroraho watakaroraho kyonka abo kuba mutere mu dakika 2 esimu atakukwata nafuna omojano namugambe ebigambo nararano omojo oli nagenda kutere esimu ai wogyo yege esimu atakyangikwata nisa niko obwongo bw'abakazi buto butaha hatogo mukazi muhobu nyabakazi mbarura nkabarebo batine na nkugambire naruga Kampala aizire ne baga yo bano obugoye bwe aizire ku meeting omusajja tamumanye takamuroraho kyonka nakolekya parkingire nengo yakwijja ku meeting omusajja kandi nakolekya ngu omusajja waizire ku meeting akumwendera kim ati niyege emitima y'abakazi batine Julius kyonka naitwe abasajja tuine emitima bokuba naitwe okuba nojja ku meeting omukazi nayo tokamuroraho naite abasajja wewe naite tugire emitima Julius tebikwawukana abo kuba Julius omukazi kyokubanza nokubanza omusajja asigara ali musajja okikenga ngo omusajja kikahangibwa inakuba ki nayenda omukazi baita kwenda omukazi nayo nataka mu meeting ogataka anti toka mu meeting ageke nkulenga kuolekya oba kulya abantu oba musuma ngo omusajja asigara ali musajja ina namaana agakora ki omusajja oba mugufu oba muki asigara natera omukazi ngo omukazi tokusa kubaawo okatuga omusajja okamutuga ati bino bino byetugenda mu shows kino tulina kyali waitu sakuba no mpaka mumanyire kyali waitu ogayenda mune byokomakoma abakazi mu shows nkumukenga solo banka kikunyumizawo nkumukenga ati ogogayo ogwo omurundo gwabandizi tukabasaidira za kyangwalo okwo agenda akoma akaisikingo kaisiki karungi muno muno ate obwakakoma akoraki akaleta akaswera mu wiki nkemu ate weekend aha kaisiki kamuziga moja taro akaisiki kajja keyo omwojo kamweya kaiba buli kimu kandi omwojo tazira n'omurundo gundi era amukoma nabo era akaisiki ongera akaisiki akandi akanako niko kamwiba hati sometimes ogenda kuleta omwisiki tomanyire mutima gwaye tomanyire character yaye tomaye mulinga kandi nomwesiga nomuleka n'omunju ati love egyo giyanka okwesiga omuntu otamanyire amazima badogo nkulesere ntakumanyire nebisumuzo nkurara mbiserekere nokubyama butakwijagira hata abakinta kusereka ebisumuzo enjo inakuteeka kofunu sereka nebisumuzo nimbisereka kandi ninakumakinga sure ne wallet yange esente zange zona ndane nkurara nayigiteka mupiro habo kuba ina capacity yokunyita okairuka ne sente zange obokaleko oine kyo gamba nyoba dogo kujukabuli nikugamba kugula empingo empingo zikukiziba kuzigura itu ate ekyo kikwenda tukagwiza abasirikale habo kuba empingo kikuba nikienda nkulese ntakumanyire nkuzige ekiro byamire oba otoni tukuyakutwara kutekemu empingo mu maguru turole mulingo orairuka kandi akakakodio kakamani karungi in fact government supposed kitekereza akikondo abana baba nebitabu ebikondo omukono ninguteka akikondo Julius egyo point nkuru abasajja lero government erane twekiriza tugule empingo tuzigule abakazi balebe ojja kwesimuka kwenda kwetengeso bakusibira mpingo jokugambira turamukyo kyali waitu Donald Bakire Bategeka Donald Bakire Bategeka Donald musajja wa amani muno tumuramukize Julius Donald amazima genyini abantu bolekeze ngu baina love jaiba kumwenda muno abo kuba amazima Ebyakozere nk'omuntu abikozere kandi abantu bakusiima. By the love ya Kokota yeyongeire mu bantu. Yeyongeire love, ebintu byakora, amaziba gakwikisiba nakora, naikondo bula akakora naikondo. Kokota niwo kweta arufu nakolekya nti mpaka kwija. Kandi nahayo namabugo. Kandi taikaire nakikora ngu abo kubaizire mu campaign. Kokota ikaire ali muntu w'abantu Julius nkwenda tukikize tukiyange. Oyo osangira omuntu namubaza okubi okusanga ine ensonga za yabo akina mubaza okubi. Rugali banu bana bakubikora nti babururura biki. Baitu Kokota we aikaire nabikora. Aikaire nabikora. So mwebale muna baikare ni mutuhondera hantekanize ekyererezi tukubajukiza tukutekebwa mwensimbi wa Arafat Rolling Chicken. Bokwa ende enkoko enungi, enkoko, chipsi, echapati, amandazi agarungi, genda mu Arafat aho abe nasura kuba nabikuhereza. Arafat okusaba kumuyiha namba yesimu, namba yesimu ya Arafat obokwa enda delivery. Hona halo kali tini kwa round town, oli mu ofisi, oli Kiganda, oli Lusaka, oli nkaha mutera namba yesimu 0 7 7 6 8 8 4 5 9. Arafat omugambe Arafa wewe nkwende enkoko kandi enkoko akulete enkoko ziri zenyine enkuru. Atali bino bino ebyo kunanka bina mu rusaisa ebi na mu biki bitahire kurungi. Arafat enkoko iba kusika niyo yenyini eyomere kurungi. Abatamanyire okumusanga ogenda kyombeke ekyo kyaite ekyo bukama ekyo henyini mu kikuba. Niho Arafa okumusanga. Genda enyuma ya star ekyombeke kitayo stand beach. Ego. Tukuramukyaho mukuru Obama. Amoti Obama. Akagamba kutweta. Akagamba kutweta akaga tumuterere. Oyo nita batakatere simu. Twabaire kula akatwokiayo. Akatwokia. Akatwokiayo atwoki Obama oga Amoti Obama oga. Akanda abantu bagamba baitu inywe kiki muno. Ntaima nyowa kunyokia ini bonkubaza mawo. Kandi Obama bazoba politicians abali bali selfish. Obama hano buli muntu wena notukuba ntumubaza bakumanye ebirungi ebyakoleira abantu. Ebintu abikozera amaziba agakozera. Obutwabaireyo otarure timu yakozesa kulima amaziba. Leka nebyo abantu bonka bojonye tukusanga abantu 10,000. Abantu basimbire line. Abakaikuru biki byona basimbire line. Baikalire bwikara baizire mali. Julius Obama ina ekizibu kikoto muno. Aite bye bintu abikozere. Kandi na Donald ebyo bintu ajja bikolera abantu. Abo kubayorokeza omutima ngu akusobora kolera abantu. Kale tutwitete kya katane kigarukaho bwire nibo bumusa 11 za zibasaha saa 2 zekiro atekanize kyererezi same time wiki kuija muikale kurungi mu bye. Julius Kyomuhendo hamuna Badogo Mulisa no Mukwonga. Bye.